Tau nanam kucai. Ya. Si beri baja. Ini besar. Beri baja. Terubah tan ibu. Terubah tan ibu. Tanah mekeni tanah manah kena nanam kucai. Tanah merah tu lain. Tanah merah dah ni. Ka ni. Tu pandak daun kucai. Nak biang tanah nak rubuh. Tanah rubuh. Tanah atas ni buka batu. Manah ni. Nya manah agi dian? Hmm, manah ni dian. Dian kucai ke galak? Dian galak dian. Setengah depak panjai daun. Ni ni setengah depak meda. Ha, pia. Oh, panjai nya dian. Tu pandak daun tu. Nyin bukit batu. Tanam aku nya. Ni baru tanam dek. Hmm. Oh. Nadai meh macam menanam tu deh. Nadai meh macam. Semina tanih nya aja ke beleman. Iya agi baru. Sabut sen sabi nya sabi nya agi minyak peda. Jual kitai nya sabi. Aa nya bukit batu, bukit batu din baru tanah manah. Tanah tanah mirah ni ndai. Tanah mirah. Hmm. Tanah mirah tanah buah. Tanah. Puruh, puruh tanah. Tanah mengke ni? Tanah puruh. Puruh? Puruh tanah puruh lemai. Lemai. Nya manah. Oh. Tu deh, nan tu manah ga. Tu nak manah tanah. Tangka ulih ga. Au. Udah nya dah tanam tabur kren sabi. Ngantai je ke besai. Tong sabi tanam tabur dek. Hmm. Sabi iban. Dabi ti ai dua panah kemari nya ajai. Berapa lama ngantai besai nai kuchai? Kuchai. Lima bulan. Lima bulan tau jual, lima bulan enam bulan. Enti tanah mana? Enam bulan tau jual. Lebih ari nya nama nya nyin jadi paung ni deh. Oh, nyu pandak daun. Oh. Nyu pandak daun. Enti baka nyu setaun nak cabut. Nyu pandak daun ah. Oh, daun nyu pandak ya, nyu pangkok nya. Buah kalau mayuh. Oh, buah nyu nyu pinat. Hmm. Kuchai pan nganti udah dicabut mesti ka terus jual dep ya. Oh. Daun nak tan. Daun nak tan dalam berapa hari? Tiga hari ni layuh daun ni. Dalam tiga hari layuh daun ah. Buah tan. Buah tan. Buah baka ananya baka bawang katanya. Daunnya selayu. Buah minggu nak ni jai. Daun layuh tanam ari buah nya. Ka ni deh. Au ka. Ya layuh tanam kita nanti nak lah jual. Agak suba. Tanam ya nak meh jual. Tanam kami. Tanam ke baru. Lama dia udah berjual kucai ni deh. Lama. Lagi sekolah aku suba. Agak sekolah. Agak sekolah dia suba jual kucai. Jual sabi. Okey, jadi kita akan nanya berkenai cara nanam kucai. Ah, berkenai cara nanam kucai. Kucai ke miat. Kucai ke batang ya. Nadai pedis ditanam. Tang ya beleman ba tanah aja. Nanti tanah nak mana sigi enggai ya. Tanah mesti ka manah. Nya kebuah tanah aaa kitai meda orang nadai mayuh bejual kuchai laban tanah ke endur sida nanam tadi nan tu manah. Pedis ka tumbuh. Uhh. Uhh siga amai. Gergas. Gergas. Kekrik. Kita meli rek aja. Ambil orang ketawa, ambilnya nyelaka, bini beserga. Nda dapat. Ambil ketawa bala ucok maga. Bala ucok bala anak. Nya mai tune bini beserga. Kamu orang orang mu te ke de kerja aku. Nya nda dapat. Okey dah ni dai. Mayuh nya. Aku nya laun lagi. Hau. Nyabun sabi. Ke suba mak mu berat ni nai bejual. Senat. Mua ba senat. Mak aku. Aman. Perangguang utai. Eh nah riat. Berat 60 kilogram. Tubuh berapa berat? Nak datai 50. Tang utai ke baik ah. Utai ke mak indai ah nak lama aku ah. Manah endar ti nya nyin neh. Bungai nama nya. Dabai? Dabai bukit? Lebat nah buah bungai. Dabai bukit. Okey udah neh pulai. Mayuh nya. Aaa nyadi kita ka betanam aaa mayuh nanya mekedi chara nanam kuchai nya meh chara nanam kuchai nanya aku. Bauh pandak pandak beringkat belama nya kita nang tu bejual. Emm. Kita suara bejual. Kita mayuh pengawa bukai aku enda titih ku orang nyinat kerja ku tai. Nya mur nya tu Berlang siang tu seorang sebagai nya tu bejual. Ngagai pengidup bukai kita nya kati sawit mayuh orang lada mayuh. Tau. So dulang nuntung le. Ane nya ulih kita dek nak baruh ke. Nuntung siling. Lada. Lada. Sawit tetiap hari bejual sawit. Saya kena nemu. Nadai kerja bukai bejual aja, jual kuchai aja. Oh kasih kita ko ya. Kasih kita nya ku orang. Enda iya nemu penatai pemisi bejual sayur nya dalam sehari. Sayur. Sehari berapa kali. Oh ngedi hari nya pan dame sehari 556 ringgit. Ulih sehari dame pagi ikat tengah hari jual lemai. 500 556 ni deh. Untuk untuk sehari aja. Sehari aja. Ni bos sebut orang ke kering. Orang ke kering, aku kira. Ai mesti iya aku. Ba kamar orang untuk kuliah aku. Datai beribu sida ya. Okey ndai nya aja. Ai nya aja mana. Bye bye kita. Bye bye. Bye bye. Anang kelalu balat kerja panah nang laban iya pedis punggung umbas nya. Ba enda utai enda ulih iya empanai nukung duduk gali nya meh nyin meruan kimis naku nukung diri empu. Baik pasar enggai ga diau din. Enda dapat enggai. Din enda dapat agi din. Sakit agi diau da rumah. Hmm, rindu meda utai tanam tu nya. Lia. Din lagi ngambi lia indai, din lagi. Oh. Okey, nya aja. Terima kasih.